Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ August pa 25 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ma, ka naˉ 13, 14 hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ loꞈ-e loˬ. Awˬ lawn k'o, luˬ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, k'ai jaˇ leh yehˬ miˉ hpeꞈ kaꞈ k'oˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo loꞈ-e ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loꞈ-e ve yehˬ miˉ hpeꞈ lehˬ, maˇ k'oˍ leh yaꞈ k'aw kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Ca mawˬ leh loꞈ-e ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Maˇ k'ehˬ leh haˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai-oˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a leuˆ tuˬ ve, veuꞈ ve k'aˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a leuˆ tuˬ ve, kanˉ te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ ve awˉ lawˉ taˍ te tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˇ te sheˍ htaˇ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi g'a shawˍ nyi leh g'a leuˆ yuˬ chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw ceh, yaꞈ k'aw kaˍ teˇ hpaˍ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve hk'e le, maˇ leuˆ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, leuˆ cawehˇ k'o daꞈ leh leuˆ yaꞈ-e k'o g'a tuꞈ hkanˍ yoˬ. Luˬ ve shonˇ ve leh awˬ yanˇ shonˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ maˇ leuˆ yuˬ gaˇ. Daꞈ ve ceh tiˉ pehꞈ tehꞈ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ. Daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve teˇ geh cawˬ ve, awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ ve teˇ geh cawˬ ve, suh ve leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ geh cawˬ ve, nawˬ leuˆ yuˬ ve, g'a leuˆ yuˬ ve, nawˬ htaꞈ maˇ piˇ laˇ, maˇ leuˆ k'o, nyi maˬ nyi maˬ kaꞈ maˇ piˇ laˇ. Teˇ maˬ htaꞈ nawˬ g'a leuˆ yuˬ tuˬ pa taw leuˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 30, ka naˉ 15 te leh 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, suh ve leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ hui g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve leuˆ yuˬ-oꞈ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh te ve chaw k'o, a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh ngaˬ baˉ k'o g'a suh tuˬ yoˬ. Leuˆ yuˬ, hk'aˬ ve leuˆ yuˬ g'a le nawˬ hui. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ve G'uiˬsha cawˬ ve, oˇ nawˬ pfuhˍ nawˬ pi chehˇ laˬ ve Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ve G'uiˬsha cawˬ ve, hk'aˬ ve G'uiˬsha nawˬ hui k'oˍ peu leh nawˬ hui haˉ leuˆ. Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ tiˉ k'o ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la ve Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha chi ve htaꞈ ceh oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ ka naˉ ve 21, ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw leh suh ve yaꞈ k'aw chi ve htaꞈ hk'aˬ ve htaꞈ k'ai le, nawˬ hui leuˆ yuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ le, ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ ve yoˬ. Maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ leh k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ, maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw leh k'ehˬ ve yaꞈ k'aw, k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ leh k'ehˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai ve chaw maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo k'ai ve maˇ k'ehˬ leh maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ loꞈ-e ve chaw i jaˇ. Ca mawˬ leh loꞈ-e ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, a shu loꞈ-e tuˬ ve yaꞈ k'aw le k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ-e tuˬ ve yaꞈ k'aw. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ toˇ chehˇ ve yaꞈ k'aw chi, chaw hk'a peu-eˬ hpawnˬ k'ai heuˆ k'ai leh k'ehˬ jaˇ ve yaꞈ k'aw a maˇ heˆ. Chaw moˍ lonˉ hteuꞈ teˇ g'uiˇ loꞈ-e g'a ve k'oˍ jaˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ k'o, chi awˬ luˬ ve shoˉ ve awˬ hk'aw lo ceh gaˬ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ kaꞈ maˇ te, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ awˬ pon kaꞈ a shaꞈ maˇ te. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve hk'aˇ suh shu law maˇ shuˍ shuˍ te leh a shaꞈ g'a teꞈ ve chi lehˬ, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ maˇ k'ehˬ ve k'ai haˍ ve yaꞈ k'aw, ca mawˬ ve kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ loꞈ-e ve chaw kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ co cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a peuˬ peuˬ meh, maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ k'ai chehˇ ve chaw heˉ laˇ. Yoˬ laˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ a nyi teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ te ve leh nawˬ ve a loˍ htaꞈ nawˬ te ve hk'aˬ ve ciˉ maˇ le. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve maˇ k'o, oˇ nawˬ lehˬ k'ehˬ jaˇ leh k'oˍ jaˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ k'ai chehˇ-oˬ. Shaˍ tiꞈ teˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ k'aw chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh peun daꞈ kuiˬ cawˬ ve le, k'ehˬ ve leh maˇ k'ehˬ ve, k'oˍ ve leh maˇ k'oˍ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e peun daꞈ kuiˬ cawˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ tuˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, k'ai haˍ ve yaꞈ k'aw leh k'ai sha ve yaꞈ k'aw k'ai ve teˇ yanˇ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'a dehꞈ hk'awˇ laˇ ve yaꞈ k'aw leh, leˇ ehˍ hk'awˇ laˇ ve yaꞈ k'aw leh, haˉ pui kuˉ liˇ kaꞈ li ve yaꞈ k'aw, k'ai ve awˬ yanˇ peu daꞈ ve yoˬ. K'ai haˍ ve kaꞈ peu daꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ kawˆ k'o, awˬ miˬ yeˇ successful, g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, hk'a sha sha maˇ hpehꞈ g'a le. Hk'a sha sha g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Daꞈ ve yeˬ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw, hk'a sha sha maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai ve yaꞈ k'aw, sha ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ. Kaˍraˍniˍ yaꞈ k'aw, haˍ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ leh hk'a gaˬ k'ai taˉ peuˬ. Tuꞈ hkanˍ ve yaꞈ k'aw, aˉ chu peh ve yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai taˉ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. K'a muiˬ liꞈ hk'aw ngaˬ hui k'a taˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ, Nawˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ a chu mawˬ htaˇ, a chu uˉ tcuhˍ hk'awꞈ paˇ dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve, k'a muiˬ nyi shehˆ chi hkawꞈ ve aꞈ dawˇ nawˇ leh, k'ai haˍ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ g'a te ve, yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai ve k'o, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ dawˇ law kuiˬ lo gaˬ tuˬ yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, hk'a sha sha maˇ g'a. Hk'a sha sha ca g'a taˍ ve hpu htaꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ maˇ teh. Hk'a sha sha g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ cuˇ leh g'a taˍ ve k'o, awˬ hpfuhˇ teh ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ taˆ leh k'ai ve yaꞈ k'aw hk'aˬ ma haˍ kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o shiˍ uˉ tcuhˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, k'ai ve leh maˇ k'ai ve, k'oˍ ve leh maˇ k'oˍ ve yaꞈ k'aw yehˬ miˉ hpeꞈ k'oˆ ve chi, htoꞈ ma peu daꞈ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, yaꞈ k'aw vuiˇ ve leh yaꞈ k'aw ngeh ve peu daꞈ ve yoˬ le. Haˆ haˆ gaˬ ve leh a yehˇ yehˇ gaˬ ve k'oˆ ve chi peu daꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui k'ai haˍ ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve chi, haˆ haˆ maˇ gaˬ g'a. Vuiˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ k'ai sha ve yaꞈ k'aw k'o, haˆ haˆ gaˬ ve, haˆ haˆ k'ai ve. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ haˆ haˆ gaˬ gaˇ laˇ, a yehˇ yehˇ gaˬ gaˇ laˇ. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ tcuh laˇ k'o, a shu kaꞈ a yehˇ yehˇ ve, vuiˇ jaˇ ve leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Haˆ haˆ maˇ k'ai gaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ gaˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve, ha pa shehˆ maˬ gaˬ leh Siˉnaꞈ hk'aw kuiˉ puiˍ lo gaˬ la ve, oˇ kaˬ lo aˬ laˬ hk'e teˇ hk'awꞈ hpaˆ chehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ tawˆ k'ai leh aˬ laˬ hk'e nyiˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ miˬ tcuhˉ lo gaˬ ve k'oˆ ma. Hkaˍnanˍ miˬ tcuhˉ lo gaˬ leh, chaw 12 ceuˬ htaꞈ chaw 12 g'aˇ htaꞈ cuˇ leh ca jaˆ nyi tcuh htaˇ, chaw 10 ceuˬ ve awˬ hoˉ chi awˬ hk'anˇ ve le, hk'anˇ leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ ca bawehˇ yoˬ k'oˆ ve, oˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ te piˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve pa taw, nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ceh Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ leh Hkaˍnanˍ lo loꞈ e tuˬ ve chi aꞈ, teˇ pawˆ heh puiˉ hk'aw lo hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htuꞈ k'oꞈ e tcuh leh, 38 hk'awꞈ k'awꞈ caw toˇ tcuh ve. Chi pa taw leh Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ loꞈ e ve chi 40 hk'awꞈ k'oˆ ve chi, chi ve pa taw ca mawˬ e ve nyiˇ hk'awꞈ ceh kaꞈ oˇ miˬ tcuhˉ gaˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw teˇ pawˆ g'a k'awꞈ caw toˇ ve leh 40 hk'awꞈ awˬ yanˇ peu eˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ hk'awꞈ ceh gaˬ te leh gaˬ ve k'o htoꞈ ma hpehꞈ le. Maꞈ bawˆ ve kawˆ puiˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui hk'a maˇ na, G'uiˬsha a loꞈ e yawˇ hui maˇ te, aˬ htoꞈ ma haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve hk'anˇ ve tiˉ te pa taw, shu ceˬ te tawˆ la ve Eˇjiˇtuꞈ lo chehˇ ve a shaꞈ 20 hk'awꞈ leh awˬ hk'oˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hkawꞈ shehˉ hpaˆ ve chaw, ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ a ve pehˇ g'uiˬ nuˇ ciˉ g'uiˬ tawˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ aꞈ maˇ keunˍ. Chi pa taw G'uiˬsha htoꞈ ma k'awꞈ te le, chi hk'a peu-eˬ heh puiˉ hk'aw lo ceh suh baˬ tuˬ awˬ pon, awˬ hk'awꞈ nawˉ 38 hk'awꞈ k'awꞈ caw toˇ tcuh ve, naˬ beuˬ gaˬ tcuh ve, ciˍ yaˍ piˇ a ve, laiˉ ceuˬ hpehꞈ tcuh leh chi hk'a peu-eˬ suh tcuh ve Moˉseˍ ve a loˍ kaꞈ suh ve, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve hawˉ hk'aˆ paˍ 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve k'oˆ k'o, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a loꞈ e taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, zuhˬ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ htoꞈ ma hpehꞈ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve a shaꞈ yawˇ geh k'awꞈ cawˬ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui k'ai haˍ leh k'ai sha ve yaꞈ k'aw, k'oˍ ve leh maˇ k'oˍ ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve chaw, yaꞈ k'aw zuhˬ ve ngeh ve aꞈ peu daꞈ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma g'aˇ va puiˉ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'aˬ ma ca-oˬ le k'oˆ ve chi ve aꞈ tehˆ nyi tuˬ awˬ pon peu daꞈ kuiˬ chi hk'e cawˬ la ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, k'ai ve leh maˇ k'ai ve, k'oˍ ve leh maˇ k'oˍ ve yaꞈ k'aw chi peu daꞈ kuiˬ chi htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, baoˍ jaˇ ve leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo baoˬ jaˇ. Nyi maˇ Laˇ huˍ hkawˇ yehˇ k'o, na g'a sha jaˇ-oˬ ve tawˇ hkawˇ g'a yehˇ k'o, vaꞈ bvuhˇ leh hpuiˇ pawˆ naˆ ve, hpuiˇ awˬ kanˉ maˇ te zuhꞈ baˬ ve, yaꞈ hk'aˇ vaꞈ awˬ maˇ jehˇ bvuhˇ ve kuiˬ nyiˇ naˍ paˆ shawehˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ vaꞈ hk'a bvuhˇ teh ve hk'a peu-eˬ hpuiˇ luˬ leh pawˆ naˆ kuiˬ-a ve pa taw, yaꞈ nyi hko a shu k'awˇ-a ve le k'oˆ ve, ca nyi htaˇ hpuiˇ hkui ha teˇ mawˬ k'oˆ leh hpuiˇ k'awˇ-a ve k'oˆ ve, hpuiˇ awˬ hk'e leh chaw yaˇ geh chehˇ leh chaw yaˇ caꞈ ve g'a caˇ ve, vaꞈ awˬ hk'e leh g'a bvuhˇ caˇ ve k'oˆ ve, vaꞈ bvuhˇ leh hpuiˇ pawˆ naˆ ve k'oˆ ve chaw mawˇ hkawˇ chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le hpehꞈ tuˬ hehˉ laˇ, hpehꞈ g'a-oˬ hehˉ laˇ, maˇ hpehꞈ g'a. Hpuiˇ pawˆ naˆ ve hk'e ceh ca te leh ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a, uiˍ la maˇ g'a. A shu te k'o chi awˬ bon g'a ve pa taw vaꞈ bvuhˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ g'a coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ chi awˬ le. Aˬ htoꞈ ma kanˉ te kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh awˬ hk'oˆ meuˇ ceh ca shuˍ leh awˬ meh ceh ca te heuˆ ve maˇ heˆ. Hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ vaꞈ hk'a shuˍ hk'a leh bvuhˇ leh coˇ caˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh hk'a dehꞈ te ve chaw ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ k'o awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ henˇ ve teˇ hpaˍ, liꞈ na ve maˇ g'a kaꞈ awˬ taˇ taˆ-e ve, maˇ g'a kaꞈ awˬ taˇ taˆ-e ve. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ tiˉ k'o maˇ g'a k'o maˇ g'a taˆ-e lo le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi htaˇ mvuhˇmiˬ liꞈ henˇ ve k'o chi hk'aw henˇ ve, maˇ g'a kaꞈ taˆ-e ve, teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ ceh kaꞈ taˆ-e ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ awˬ leh meuˇ yawˇ teˇ chi nyiˇ taˇ heˆ awˬ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a leh peuˬ maˇ awˬ aˉ ve teˇ hpaˍ le, g'a k'awꞈ henˇ htehꞈ ve, g'a k'awꞈ na htehꞈ ve, hk'a peu-eˬ awˬ taˆ-e tcuh piˇ ve, oˇ hk'e te yehˇ ve, maˇ shuˍ daꞈ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ le. K'o maˇ g'a g'a-e te leh awˬ taˆ-e ve k'o, maˇ shiˍ shiˍ-e te leh, saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ k'o, a shu naˆ tsuhˇ ca gu haˆ-oˬ. Chaw uiˍ a meuˇ daꞈ jaˇ leh, na nyi laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yawˇ hk'awꞈ g'a ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ na g'a kaꞈ, saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ k'o, nawˬ naˬ ve caˇ maˍ-e k'o, nawˬ maˇ heˆ naˆ tsuhˇ taw laˇ k'o nawˬ suh ve ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw vaꞈ bvuhˇ leh hpuiˇ pawˆ naˆ ve hk'e le, baoˬ ve haw ve hk'a dehꞈ maˇ te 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 leh, shu hk'a dehꞈ te-a ve kaꞈ ca k'awꞈ eˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ te ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve leh, shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ cawehˬ te leh a shaꞈ teꞈ ve chi peun daꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, dawˇ law kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, coˇ caˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ nyi teˇ nyi to nuˇ to shaˆ hk'e le, tuˍ laˬ k'o caˇ, caˇ k'o zuhꞈ-a, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ shawˍ chaw awˬ yehˉ paw-a, tuˍ laˬ k'o caˇ, caˇ k'o zuhꞈ-a, chi hk'e ceh te chehˇ ve chaw, to nuˇ to shaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve chaw k'oˆ ve chaw, dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ te leh dawˇ law kuiˬ gaˬ htaˇ hk'a g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ ve, chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve law. G'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve. Chaw ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ a shu nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui gaˬ tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh k'ai chehˇ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ nyi ma cawˇ ve, yawˇ a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ ha hpu chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai chehˇ ve. Chi pa taw leh, shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ ve chaw k'o awˬ hk'aw leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve. Shaˍ tiꞈ maˇ te leh a shaꞈ maˇ teꞈ ve k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, shu te kaꞈ yawˇ maˇ te, shu k'ai kaꞈ yawˇ maˇ k'ai, yaꞈ hk'aˇ shu moˍ geh awˬ ca paˇ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o lehˬ, ceˬ k'ai-a tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, hpehꞈ ve hk'e le, awˬ hpfuhˇ pawˇ pawˇ lehˬ te leh hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ, te gaˇ ve hk'e te chehˇ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve, beuꞈ nawˬ laˇ ve, heˆ nawˬ laˇ leh, te tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, chi ve awˬ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ kuiˬ lo gaˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ k'aw ceh yaꞈ k'aw kaˬ lo ngaˬ hui chehˇ-oˬ. K'oˍ jaˇ leh k'ai jaˇ ve yaꞈ k'aw, maˇ k'oˍ leh k'ai haˍ ve yaꞈ k'aw, hk'aˬ ve htaꞈ k'ai-a le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, maˇ k'oˍ leh k'ai haˍ ve yaꞈ k'aw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw, ca mawˬ leh loꞈ-e ve chaw kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, a ciˉ ceh tiˉ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ kaꞈ paˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve hk'a shuˍ, 2022 hk'awꞈ August ha pa 25 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ maw maw cawˬ tuˬ sheˍ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ naˍ, shonˇ k'ai ce k'ai tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Maˇ k'oˍ leh k'ai haˍ ve yaꞈ k'aw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh k'ai ve yaꞈ k'aw chi, a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve chaw htawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ leh meuˇ co ha teꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˆ ve pa taw caˇ tuˬ loˍ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ loˍ ve, yehˇ tuˬ ve loˍ ve, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ loˍ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve kanˉ g'a tuˬ pon ngaˬ hui kanˉ g'a te ve, teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ shiˉ pon teˇ shiˉ htoꞈ caˇ ve cawˬ ve, teˇ ha pa peuˬ htehˇ teˇ ha pa, ha pa hpfuhˇ htoꞈ ve cawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ nyi le le awˬ peuˇ a laˇ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ yawˬ awˬ mehꞈ g'a tuˬ te chehˇ ve kanˉ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, teˇ geh chehˇ laˇ-oˆ. Coˇ caˇ leh te ve awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ, g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve tanˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve kaꞈ nyi ma dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ kuiˉ peuˬ g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ feuˉ piˇ deh piˇ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a tcuh laˇ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ leh, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ ve yawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, kanˉ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ haˍ kuiˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ dawˇ teuꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ a shu kaꞈ tawˍ maˇ g'a. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ venˇbaˆ tiˉ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui k'oˆ ve kaꞈ yawˇ hui maˇ na. Chi pa taw venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'a suh tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw lo yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ gu laˇ sheˍ. Yawˇ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaꞈ k'aw sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ g'a caˇ g'a k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui faˍ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te te chehˇ htaˇ, ha lehˬ daꞈ maˇ k'oˆ, kanˉ htaˇ taˇ luˬ piˇ. Hkriꞈ ve laꞈ ka taˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai. Nyi ma yehˬ chaw taˇ leh g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai loˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai, ngaˬ hui bawˬ k'ai chehˇ. Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ chi taˇ-oˬ, g'uˇ suhˍ g'a tuˬ g'a te bawˬ k'ai loˬ, bawˬ k'ai loˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve mvuhˇ miˬ htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha piˇ ve laꞈ ca htaꞈ veuꞈ deh leh g'uˇ suhˍ k'ai. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te te chehˇ htaˇ, ha lehˬ dawˇ haˍ maˇ k'oˆ, kanˉ htaˇ taˇ luˬ piˇ. Hkriꞈ ve laꞈ ka taˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai. Nyi ma yehˬ chaw taˇ leh g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai loˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ bawˬ k'ai, ngaˬ hui bawˬ k'ai chehˇ. Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ chi taˇ-oˬ, g'uˇ suhˍ g'a tuˬ g'a te bawˬ k'ai loˬ, bawˬ k'ai loˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve mvuhˇ miˬ htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha piˇ ve laꞈ ca htaꞈ veuꞈ deh leh g'uˇ